atum Karbi arong nangtengkheng thulilo. Borjuri alangsun Stone Quarry atum panahokdet pu alam ke ahok kali pusi longle ahemphu Horen Terang pen pachini. Amreng pen ami kachetok Phangbari along ke dam tengnongle Kiling longri arat. Aphrangsi kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Hamren pen kilometer 30 an kehelo Tadolangso arong along Meghalaya chemang atum pini anerlo porphai isi apor malom nangtopaksi rong arat aphan nangkatengkheng thu abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Meghalaya chemang atum kechengsi Tadolangso malom rit amandu heihui me nangkekai pensi kapangcheng pusi birta longdun. Laso aphi rong anta paridamsi katengkhengji aphan kabor-i padopon. Nat nat angbong charvo ri pura kapangsamdunji aphan Langhemphi asor Albertson Timung tongsekot pen adim along an paledun. Bonta alangliphan ta chemang atum thurpak pen un-an areng paso. Apu along ta kethengklin ajok areng keso ahiring tangrak an. Aphi tongsekot pen rat chepangrum pen chetodun pak an pejokdun bor-i. Alangliphan Hamren Sub Divisional Hospital along anse kelang aphan vanlo. Bonta keso ahir kangtangrak ajok Hojai Ham Hospital along ansi puthot ponthu. Ahoi arat atum pen birta nangkepale atengsi Hamren pen raikom asaikhi atum adim aklong along an paledunlo pusi birta ridunlo. Birta kangchapbom apor ahut anke nat nat angbong raikom asaikhi atum pen alamthe longlelang. Isi kaphere meme alam abangke Karbi Anglong alongle inchi isi ta Meghalaya asor aphan pipe pu adim pini abangke Setsema Khanduli ami an kalisi ladak Tadolangso anta Meghalaya asor pherere pin pen nangtengkhengdun. Karbi Anglong Autonomous Council pen ta sikjit asai dengmelo non anke pusi ahoi arat atum pen aning kipung alamthe chepaklang. Anglong lapen Khanduli ahoi alam ki abangke pini det kali, penang an arni pen lo labangso alam ki kedo. Same pini sitame, pini lethot same la Khanduli kedo achomang arat atum abang vangsi Karbi Anglong arlo an nangluchoksi alanglitum mendu me kekai pen kechenglok alanglitum risim chevan pen nopak lapen thengpi abeng chevan pen alanglitum vansi nelitum Karbi Anglong arat atum aphan nangkat etekji aphan alanglitum vanglo lapen ladak tebok terai hem tame kekaiji aphan alangsi latum target lo. Lasi nelitum halahai ahem methang akhei ahemtun nelitum ta kapejok un-e aphan penang an arat nelitum sitame charjapdunlo lapen alanglitum aphan kachedan un-e aphan arjapdunlo sitame alanglitum along abangke alanglitum police force do, alanglitum civil dress pensi alanglitum arat along dodunlo. Sitame lapu nelitum Assam ahin pen abangke administrative lapen law and order atum sitame nangkederdun pen ajoksi pini lapuson akesung nelitum phonangkoklo lapen nelitum haladak tebok het kedo atum aphan sitame nelitum hangdamlo, choningri damlo, sitame alanglitum Hamren pen ahukum longle tik nelitum angdun haihe pusi nangthakdunlo. Sitame nelitum abang hapu ke rat atum jok nangji, halahai hem me kekai la kadokave methang alongri, methang alongle, methang ahavar nelitum ta cheraikom un-e aphansi nelitum ta charjapdunlo. Lasi lapuson apor ahut akopai kelangno nelitum ching alangli inut ta kethekser abang, alangli dak tebok terai rat aphan sitame keso kin-e an sitame alangli se kelangbom abangphu Albertson Timung, alangli abang tongsekot nangkekatdun tongthekthe ajoine alanglitum chekompaksi alangliphan thengchok pen puthot alangli lapu ahin anatthu nangketoi ahut alangliphan abangke kaibong pen sitame alangliphan aphu thengvanglo. Si non lapuson akesung phodet pen nelitum tongsekot pen alangliphan dak Hamren se kelang asai hem an chevanlo lapen non aphi sitame haladak kopi tong keplangjilo ne labangke non amat nelitum dak pen abangke klardak alam abang than thekthelang. Non dak nanglerok pen nelitum birta longthulo, ako non inut sitame lapusonsi areng ahu sothu pusi arjulong lapen non alangli sitame non Hamren se kelangji aphan vanbomlo pusi nelitum birta long. Parkup Forest Range Langkhang mate Chapanala Borjuri alangsun adung Stone Quarry atum arnivang arlong kerok lapen blasting keklem ajok Borjuri alangsun apen kacheleng atovar kapanahok anparta aron re pen arlong kephurpo akoi kevan alamthe aphuthak ke ahok kali. Akoi kevan tha pusi longle ahemphu Horen Terang pen lamklar pipon. Longle ahemphu Horen Terang pen lamklar kipi ahut rat atum aphan kapachini ateng ke Langsun ke Arlong Quarry adung le kedo kali. Arlong Quarry pen kelopiklang. Arlong Quarry kedo adim ke aphrang penta Langsun ave. Kardom. Neli men ke Horen Terang, neli ladak local, ladak lo, neli rong ta Tokbi arong. Si kedamtang hala dak Rongphar arong, mane alangli Rongphar sangho, alangli sabura amen ke Pundit Rongphar pu. Lasi ningkan 3 ne apor dolo dak netum aphan lason pini neli kepasung tap hedi. Si alangtum aphrang kevang ke kopiloma pini lason kedemand hisap lo, alangtum lo demand letter ta pilo. Inut amalik along pen 50,000 lason demand lo. Sitame halaso bangso ahut kachingki kachethan alangtum ato do devan itum na pidun thekthedetlo, ba pidundedetlo, halaso against si alangtum abangke pekjam pekjam a honggothon amen pen vangpo, non pusitame netum aphan pasiksak. Lapen news along paklang neli ta chetheklonglo. Konane bikha kangvang ichi adim tangho, mutan Tokbi alangsun tangho, mane dovan tangho, pu abangke ahok do kedo ta lapu aside kali, bikha kangvurvar abhiti kithi adim pute, mo ilitum sitame chikimo chikimo nangpo. Hula henlo jo. Hula high school hedi, high school lapu anat ho, non ke dak bang akhei atum si dodetlo. Si klemdamji pute hala si klemdam nangpo ilitum ke. Lapen chomangkan adin ke hala high school anung hedi, Inglong Khongvai pu ladak ke bikha kangvurvar aphan karhi adim lo. Pen lapu do rokdak pu ke la non ilitum quarry keklem pen ha athak lang heloving lang. Lalo, lapen ladak ke neli kepasurai thai avelo ba bang nangthan malo dak si nelitum aphu aphi. Lapen bikha kangvurvar pu akahani ke alangli ke chininedet tahai jibon. Bikha kangvurvar pen kopilo ho, Dilip Otar pu longle ri hala. Ladak netum aphusar lo, bor kelong ta halason along kengri henlo jo. Pen bikha kangvurvar pu bor kelong ke pu ho. Hala phuru ani si kelong. Alangli jude Karbi akhei history aphan ingthum clearji pulo tangte, isi aphurkimo ethe pen thini than un thekji. Si ladak abangke alangli ke la monit itum local hijan kechoklem kechodam kelang un-e chot. Lasi nelitum aphan kali non erong pekjam chot. Sitame neli thebak ningje dam ingtung ladak Klengbe arong hejo. Netum chetebok chetarai lo, lapen alangtum ta rong ber rong thak lo. Si lason nangthak field keme an ke hedi, longle keme an abangke ladak arong aphan ke sor-etlo. Alangtum pen lason son pini ne pini amen pen bathepo. Non ladak kedo atum aphan ke lapu phengnu kove cho-eji ke panda lang ke aning thithi. Mane ke klemri pu system si pu lasi. Alang la si laso news kepi abang aphrang kedamtang ta pitanglo. Eko la thotsi arnisi malom ta alangtum ke chipilo. Pilo puji. Son doji ke lahai ta netum hanglo. Lapen lapu-an lang netum puthulo je nangli ta pini choklem chodam nangning hang pute nangchoklemdunnon. Lapu-an netum pulo. Sitame alangli ba netum aphan ta nangchingki dorde, ba Karbi akhei an abangke alangli ke chingki dorde pu amonit. Amen koson ha? Amen, asabura amen abangke Pundit Rongphar pulo. Arya Prem Rongphar. Arya Prem pu ha. Ne ladak bang rong ke hang ke kopulo ne ho. Kanghon pu. Arya Prem Kanghon jat ho. Asong amen ta chethan thede. Oh, hala nanglitum aphan pet pen nangpi pute hadak tong-i do. Poisa nang tong-i. Neli abangke tirthe amek abangke avedet ma sir labang pute. Laso pet pen poisa ka-demand hedi. Per malik along inut pen 50,000, 50,000 si laso pet pen nangpilo. Ketok do ladak, hadak ke charity pusi ketok, seta charity seta hadak laso abangke demand letter pinanglo. Inut pen 50,000, 50,000. Amat nanghangbom ta pi thekthe ong, amat alangtum aning nangkethi system vanglo. Amat nelitum ta sai jokje Langkhang athana damlo. Langkhang athana OC aphan complain pilo. FIR pilo, amat halatum abang ta bujailo he, nana netum aphan dui side nanghangsi. Nangtum poisa kehang, charity chohang bodi lapu kalilang. Lapulo bodi nangtum dang mention det pinangpo, nangtum ke demand pinanglo. Amatsi nangtum angbong nangchi-compromise det noi pu amat. Alu ta haladak Langkhang along amatsi apet anta tekang laplo, sisa along detlo. Lake non aphong lo ma mate? Lake chiklo jon throk aphrang. Kalang di. Anke halaso ahut kevang hura news apotsi, anke patumi ako kepaklangthu. Kalang di. Ahut kevang pen ladak nang, survey ave aphan si. Oh, tangte non puthot nanglitum ladak thana along case ako puthot alangtum pen kisi ponthu laso aputhak kopilo nangli pidunji? Stone Quarry bibi aphrang pen adim along survey si GPS en pame. Lapen mining order do. Mining order kedo ajoksi blasting aphan ta raikom asai ke atum vangsi blasting asai keklem ahut ta nangdodunlo. Lasi aron ri pensi quarry kapangri pu akoi kipi ke ahok alam kali. Akoi kipi ta pusi longle ahemphu Horen Terang pen lam klarpipo. Quarry malik atum aphan si alanglitum pulo je la illegal mining. Laso illegal mining si klem aret po ajoine si ladak ke FIR pi mati. Amat labang ke alanglitum evidence do ma ave, quarry along latum a-proof do ma ave je la illegal mining si klem aret. Illegal mining jongsi ladak ke klem aret pu asonte blasting order an ke pipelo. A-quarry tin ta blasting order do. Blasting pu pulote thana pen staff vangsi blasting tangte tik thana atum tonong kokji. Jongsi illegal mining pulote lahai a-department asor vangvelo mati. Law and order ateng si dak klemlo. Bang ko-an aphan, bang ko-an malik aphan si, bang ko ke tik. Labang ke neli chinine lang, athe ke neli FIR ta theklongle lang mati. Nanglitum council aphan tax ke, mane royalty bang si bom. Royalty ke lake revenue kori nangbomlo, up to date bomlo. Up to date bomlo. Ini nangtum ko-an safety aphan si nangtum lason si permit pulote si do mati. Oh. Ko-an si kami. Labang ke neli hala jitu mohoda atum pen chingkilong pameme lang he. Chingkilong lang je latum actually bang ke 7 years se 7 bosor aphan latum agreement do mati. Amatsi validity damlote bang si extend bomlo. Nanglitum aphan forest nge na phupi ke dia. Forest department atum ke bang illegal theklok pute neppo, te illegal theklongledet non si nepnedet le. Aphrang pen langsun ke laso athak si dolang sir. Keloving lang dak pen ke do ke do athak an do. Ladak ke lason klem dam meme, kenang arlong ta kali. Lapen hadak ke ane klem damji abang ke. Non ningkan isi hini kedam abang ta un-e. Lason. Eme ahut dak pen lapu akeng pen kedam, dam pajai pajai atum do he ingnam apot. Tame dak tebok terai ke ave. Labang ke alanglitum news ke PC pacherai lo sir lake. Ahok abang ke neli ke alongle patta pen danglok sita do, lapen la office laso quarry GTL, GPS pu ke-en do mati di, la GPS ke-en pen ha mining loge ta kagos potro do lake. Si non sitame neli nangpaklangdun longji pulo, ma apor kaprek ketong mute nangpaklangdun labi. Te non abang ke arnisi neli khajana pidam ma ladak neli kagos abang tekang. Tangte, ya, non ke avelo, pura lo, okay lo. Hala ithi alam ladak, Borjuri ladak arat atum mate labangso quarry abang ke ingkir pon nangji pusi kaningje pu laso alam ko-an ahok lo, alanglitum pensi kaningje pon laso alam. Ladak arat abang ke quarry ingkir nangji pu ke ningje abang, bisa athe ladak ke arat nelitum akom he kapan ladak tebok terai durapet an ke abang pen ke alangtum quarry along piloma kam ta choklem longlo, kelang pen ne ba arlong pen ne ta alangtum sitame mohordar atum pen chingkipo pen ne metel pen ne ta chojordun longlo. Si ladak arong abang ke non nangko ke nelitum charju longle lang. Lake alanglitum masi bonailo, alanglitum masi pinso kaningje alang ke. Tovar do-an hingno lap si, apa ke-an si. Tovar ke non si ke mik lo sir lake aphrang ke hedi cycle ta damdor dei. Lapen laso dak ke sileng ita non tu te ladak pen nelitum kedam an ke ingting thir. Tovar abang non si kemelo, bike punoi, ajat punoi cheleng ponlo, cheleng ponlo. Nelitum arong dak kali ha alum ta dolang, asanchom si rongsopi pen sanchom cheleng dak aphrang kesungpik. Tame non ke jirlo pilo sitame korjang risomar ta cycle punoi, bike punoi leng ponlo, vang ponlo. Si alanglitum abang ke nelitum aphan mathote lake klem nangchun mane nangkelangdun selet alam abang pat ke lapen alanglitum aphan ke pudamde pute nelitum aphan kali Karbi damde lapu. Kadokave aphan sitame nelitum ke alangli ta ladak ke Kahon Rongphar arong hi dolo, neli ta nelitum ta neli phusar, neli phisar pen ta daksi dolo. Non abang ke halatum pen pachethang abang ke ladak quarry kapangni abang ke illegal pusi atum pen pulo si. So aputhak abang non abang ke illegal kali. Illegal kali sir lake. Lake le nangtum hedi non sitame dak Parku Branch ta nangtum burpon mi dak bis ta do ko thana along ta burtop pon tame lapen la nelitum amohordar jitu nelitum alongle along keklem amohordar atum non ta nangtum burpon non langpon non lake nangtum sorkar aron ateng pensi alu longpon. Borjuri account bit atum aphan akoi kipi aputhak ingnam raikom asaikhi Khogen Terang pen nangkapachinidun ateng ke stone quarry alo choklang. Aron ateng pensi keklem pusi pherangke atum karju ahut nangpachinidun. Stone quarry along pen arlong kepon ahut ingnam raikom asaikhi pen pherangke atum pen dumper katevar atum aphan karjudun ahut nangkethandun ateng ke tipi chalam do pusi pachini. Mane dak kecheng mai chidunde he, seme kagos angke choklem. Lasi division pen la range office do laplo kagos angke do anta kagos ta. Pipi kagos ik do, do iklo? La mining kagos dolo. Okay. Lapen AC dolo. Okay. La melo. Tangte blasting ta do. Blasting do. Blasting ta order do. Blasting order do. Blasting order do de. Komat amen pen iklo dak? Lake AB amen. AB. Quarry ko-an do ta? Quarry ke sarita, mohol tinta. Mohol ke konat iklo? Mohol ke la AC mohol lo, AB mohol lo. AB mohol lo. Lapen lapu hini ke lapu lo. Chondon ane, Tuluram Terang mohol dolo. Isi bang Unil Thakur mohol dolo. Komat ik ha? Unil Thakur. Unil Thakur. La Unil Thakur against pen nangko duita quarry do. Hatum under si klem he. Laso authorized pi do lake. Klem rapet lo, partnership lo. Mane ladak quarry kethom do? Quarry bang phli do, mohol tinta do. Mohol tinta. Mohol mama iklo? Akbor, Tuluram, lapen Unil Thakur. Ke Unil Thakur adim abang ke hini quarry do. Hini quarry do. Latum klem rapet. Lasonsi laso aphrang birta along keklang do, news channel along keklang do, ladak ke quarry keklem ke, lake documents choklim pen lake klem kali pu laso aphuthak nangli ahin pen kopilo pu. A news ni ta long department ahin pen. Ta a news longlo, a news long pu tame lake. Kipitap lo lake a news si. Athema dak ke kagos choklim si keklem lo. Lasi council pen ta okhom book subu lugu, dana ke dolap, dolap angsi. Ante hala case kipi bo koson jalo hala? Arjulong ke FIR pi pusi arjulong Langkhang athana. Si nam abang ke FIR pilang. Langsun phalang lo-et pusi ke hadak kejong do lasi Langsun. Langsun do ma. Bang pen abang ke Langsun dak thek si longlong le lo. Tovar Langsun phalang lo la pusi pu. Tovar abang ke kimi thulo. Nama kimi thulo. Aphan arleng pik pa. Aphan arleng pik. Aphan la thek ke si monit dam dor de. Tangte isi achalon along pen batai ko-an si dam dam. Batai si dam bom long itu. Batai si. Arnisi pen man ma mate koson iklo? Mane isi achalon along TBC. TBC pen lo. Dam long bang. Arnisi along hum ko-an dam dam lo? Ini ke, tum dak kon dampo ponpo kesar along pen ko second trip along ko chibang than po lason. Permit ko mama lo do ke? Permit ke bangthom permit lo. Mama iklo? Unil Thakur. Ane Chondon, Tuluram Terang, lapen la AB. Oh, la nangli karjap abang AB. AB mohol lo. Lake permit iklo ma? Oh, permit angsi lo dong ta. Ko-an aphan si ke-an iklo? Ko-an abang labang ta exact chinidunde. Oh. Ko-an aningkan mate CM, ko-an CM aphan, ko-an CM? Ko-an CM lo ke-an? CM abang ke lason Akbor apot thip apot thip ke, tame exact chinidunde labang ke. Chu kedamtang aningkan ko-an CM lo? 2022 aningkan? Ningkan ko-an bang dopo keklem lo? Lake tu agreement ke 7 years ya. 7 years. 7 years. 7 years laso documents update bom ma latum? Update bom. Mane la ego te angko royalty kitu po. Ita piji mane laso news ke alam kita kitab lo labang ke news ta. Athema itum ta illegal pen itum ta nep dunji, ajaji. Athema illegal machine klem pen itum ta machine seize detji. Nama ke kagos patin choklim ma koson lo seize bota. News long tame lap si langding chon. Non nangli karjap area an signboard pini hai ketar do? Tu, tu, athang do. Signboard. Sok dola. Nangtum la ningkan sekeng bong council aphan ko-an revenue ko-an bana itum laso nangli idea do ma? Kala pension de la pathu branch si sini ko labang ke. Aningkan ongdung pen Amreng constituency kaparlo Kiling alongri angkang Amreng lapen Am-i aroi kachetok adim Phangbari alongri hing ame kesanji aphan lang ketengji alam klanglo. Laso ajok Kiling alongri arat ke majok le klemji pusitame chekroidunde. Lapen tenglongle pura rat thurpak pen thedung alamrai kerip kapadopon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Kiling alongri lake Karbi akhei angbong Nimrokom, Jutang Jubat, Bisar Kidar lapen Lamlun Kangchoklong alongri. Anparta Phangbari along ke Kiling alongri angbong Karbi Honghari atum isi kethedung Rongker adovan, Ingchen adovan lapen Harlong adovan kedo adim. Lasi bangso arihing ame kesan ajoine lang keteng ahut lahei adovan inglum-et pulote Kiling alongri arat thedung akesung doji pura havar arat pen than. Lasi Aru niphai 10 arni Langthat along Kiling alongri sar bang 230, habe bang 10 lapen basapo basathe chingrumpet pen thedung alamrai kedeng padopon. Lamrai kedengpon lapuson henlo. Oh, pini dak kachetong. Longri Habe Rongphar Habe, asom aso aram phang sa, basa po basa si itum kiring longri lang cheri ame, neli lo president lo. Neli atok anu longri angkang lo chelang dam ta chelang lo dak mandet. Lason alang keteng pulote nelitum kalokson ke nelitum anu. Trek longri kali, nelitum kiring longri ke nelitum ke. Kelokson sungpi. Ne rong langlumji, hidi langlumji, lapen hadak Ingti nahar along, Ingti andoar along, phantot ketot asin na nahar along trek one. Si laso adim abang company atum ta sorkar pen ta khangvek nangji. Non kachiningri CMM ta khangvek nangji, lake itum ke honghari benak, longri along kachari ke hidi nap ke itum laso do-an along kepanglum thupji aphan ke itum chakche. Pini ongdung ongdung kangbura bang phru sara bang thomkep phlikep chetong. Basa po basa the habe hadan chetong, arleng ketheng thelo itum chetong dak Langthat along, la office along chetonglo, kong habe hem si. Nelitum pini ketok kacherai pon abang ke dak keji tenglongle. Aphansi neli longri committee atum ta non nelitum ta tangkroi jun thekthe so alam. Habe bangkep pen achom asar, mate basa po basa the mutiyar man pen kedo-an kachetong. Isivet aning angthin klardak pen, lasi ahok non itum achom asar aphang asar mate longri habe longphar habe dak longri isi kachetong abangke ahok lo, amatsi nelitum kenangsot adovan jongsi nangphan pidak pote arnam ke ala sorkar pasungsi dak kedo keling angkang kedo sarpi sarpo aphansi pasungji, sorkar ateng nangsungde, lasi so adim abangke tenglongle te tenglongle. Pini dak nelitum kiling alongri along, office along nelitum kachetong, kiling alongri kedo-an armung man pen kedo an amonit kachetong-i ke lahelo, je nelitum kiling alongri along Chitok Hambang Rongker adovan along an lang la Phangbare along lang tengji pulote Chitok Hambang Rongker adovan, Ingchin adovan, Harlong adovan inglum thupji apot jot pen sitame nelitum ke kroikre lapen ladak Phangbare along ke lang tenglongle. Jongsi nanglitum sorkar asor tengji pulo tangte nanglitum la kiling alongri kaluksonji adai to nangtum deng un nangji, neli kaningjeji lahenlo. To lasi pini ladak Kheroni along nelitum Karbi longri, Karbi kiling longri angkang isi kachetong amei along nelitum kadokave chetongpet pen pini cherai ponlo. Ladak company pen dam ketengji aphuthak nelitum kroikre lapen kroikre veklo, lapensi nelitum pini lamrai chetonglo. Ladak ke jok a-company sitame ladak dam tenglongle pusi nelitum cherai ponlo. Atheke nelitum kiling longri angkang isi akesung dokokji, laso akesung nanglitum company atum nangpejok un-e. Atheke nelitum Karbi Honghari ladak adovan abangke hako pen kibikang adim penak laso adovan adopat abangke jongsi lang kanglumlo pulote kiling longri angkang akesung dokokji, laso akesung abangke laso company atum ta nangpejok un-e, lapen ke nelitum laso akesung nelitum chechak un-e, lasi lang tengtedetlo pulote nelitum akejoi dui, lasi lang tenglongle company pen aphan nelitum kroikre pusi nelitum dak pini amei along pen cherai ponlo. La-an cholo neli ahin pen. Ne kiling alongri avelo, lapen ke la Chitok Hambang adovan aber along Phangbare along company pen lang ketengji pu alamthe abangke ne inut abangke Longsing Hanse Bey pusi ne methang ma chikrongdetlo. Lake tenglongle. Borpathar Police Station keparlo NH 39 kacheleng atovarpi Gorompani along Aru niphai 10 arni bus pen truck ahir ingtangrak pen kachetong ajok bus katevar abang apran kedam abirta nangle. NH 39 kacheleng atovarpi Gorompani along Golaghat anat kedambom ihum AS 03 BC 4707 abus lapen aphrang anat pen kevangbom AS 05 AC 1160 atruck angbong menmen kachetong ajok bus katevar abang apran kedam. Lapen ongdung atum ahir ingtangrak pen areng ahu keso. Apran kedamjui bus katevar abang Rongajan asor Babul Ali pusi pangthekponlo. Lapen areng ahu keso atum aphan Borpathar Police atum adim along an palidunsi Golaghat Kuwar Civil Hospital alongsi sei kelangji aphan ponlo pusi birta redunlo. Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng an thanbang anghoi papleng serak nangji. Higher secondary school do-an along ta science stream biponvek nangpo. Lapen Karbi Anglong rong rup lapen atok ano along ta mass education awareness campaign padoponvek nangji pu akemang padosi Usuka Tiripi Amei pen pini Assam Chief Secretary Pawan Kumar Borthakur IAS arideng pinpura lo kapajirdam abirta nangle. Primary pen higher secondary school angdeng an thanbang kaduri thektik ajok lo kethan akesung dokok. Laso ateng pulote kacharli a-osomar akai kemorokji angring thedang. Sonsi Ongdung Higher Secondary School along ke science stream kavedet pen sai jokje science kacharli aning kehang atum Karbi Anglong pen angtan dam nangkok titi. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong rong rup lapen atok ano along ke quality education kelongji aphan ke lobby. Penang an school along ke school drop out aphai kebatsi thekponlong. Lasi quality education ansose kapadoponji aphan rong rup atok ano along mass education awareness campaign asai dengponvek nangji pusi pinpura along kejok padopon. Anglong শৈক্ষিক সমস্যা, বিশেষকৈ শিক্ষকৰ পদ খালী হৈ থকা এই সমস্যা লৈ পেলাই আজি আমি অসম চৰকাৰৰ মুখ্য সচিবক আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। কাৰণ বিগত সময়ছোৱাত কাৰ্বি আংলঙত এই সমস্যা লৈ পেলাই আমি বিভিন্ন সময় আমি আন্দোলন কৰি আহিছোঁ। তথাপি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এই সন্দৰ্ভত কোনো ব্যৱস্থা বা কোনো গুৰুত্ব নোলোৱাৰ কাৰণে আজি বাধ্য হৈ অসম চৰকাৰৰ মুখ্য সচিবৰ কাষত আমি চাপিবলৈ আমি বাধ্য হৈছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা যিটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা যিটো বিভাগ আছে, আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে বহুত ভেকেঞ্চি এতিয়া বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙত আছে। কিন্তু আমি বাৰম্বাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী CEM ডাঙৰীয়াৰ পৰা, EMৰ পৰা বিভিন্ন কৰ্তৃপক্ষসকলক আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰি থকাৰ পিছত ইয়াৰ ওপৰত কোনো গুৰুত্ব নোলোৱাত সেয়েহে আজি আমি দিছপুৰত এখন চিফ ছেক্ৰেটাৰী এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ, যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা যোনটো পিছপৰা যিহেতু এটা ঠাই, যাতে তাত অতি সোনকালে যাতে শিক্ষক যাতে নিযুক্তি কৰে, কাৰ্বি আংলং ৱেষ্ট আৰু ইষ্ট মিলাই কৰি অতি সোনকালে যাতে ফুলফিল কৰে, তাকে আমি ডিমাণ্ড লৈ তেওঁলোকক অতি সোনকালে স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত আমি যিমানখিনি পাৰোঁ ইয়াৰ পৰা আমি হাই অথৰিটিলৈ যাবলৈ বাধ্য হ'ম। Chokihola Police Station along akimi a-OC aphan arni 50 arni kedeng amei kapadopon. Ellison Timung pen kacharipon amei along mei kepha alamthe meiphu pensi pachiniponlo. Lapen Chokihola Police Station along OC kimi aphan kedeng apor enlo. Aphi thu kachepachini apor OC kimi pen pangchengponlo. OC kimi Ritupol Senchowa alangli lamthe kejai apor along kaningjepon ke Chokihola havar along kevang chenglang. Lasi ladak malom kosonsi kedo kethak lone chini pamemelang. Lasi Nilip ahavar along kaiketa mesen pen kedo kethakji aphan cherap chetopet lonang pusi ningje. খালি কিবা এটা ৰিপৰ্ট লিখিলেহে তাত খালি ভৰাই দিব। অনাগত দিনত আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা, এই অঞ্চলটোৰ শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখিব লাগিব। লগতে আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা সকলো সময়তে কামনা কৰিলোঁ। আৰু বিশেষ মানে আজি এখন সৰু সুৰা আলোচনা চক্ৰ হৈছিল গাঁওবুঢ়া আৰু VDP সকলোৰে লগতে, যে এই অঞ্চলটোত কিবা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা সমস্যা আছে নেকি, ধৰক ড্ৰাগছৰ পৰা আদি কৰি চাইল্ড মেৰেজ হওক, তেনেকুৱা ধৰণৰ কিবা সমস্যা আছে নেকি, এই বিষয়টো আলোচনা কৰা হৈছিল গাঁওবুঢ়া, VDP আৰু স্থানীয় মানে ব্যক্তিসকলক লৈ পিনি। গতিকে বিশেষ একো নাই, হ'লেও মানে যদি অনাগত দিনত তেনেকুৱা সমস্যা আহে, আমি সকলোৱে লগ হৈ একেলগে সমাধান কৰাৰ বাবে চেষ্টা কৰিম। সেই বিষয় লৈ আজি এটা সৰু সুৰা আলোচনা হৈছে। আশা কৰোঁ সকলো ঠিকে আছে আৰু অনাগত দিনতো তেনেকে ঠিকে চলিব। আৰু আপোনালোকৰো সহায় সহযোগিতা কামনা কৰি মই মোৰ দুই Chokihola Thana Advisory Committee hoi pen pini review meeting along nelitum dak Chokihola Thana OC in charge akimi aphan nelitum labangso review meeting alongsi nelitum dengponlo. Lasi kedamtang nelitum dak Chokihola Thana angkang along ke ingsamjin pensi arongtin ahemtin adontin sitame, dak thana pen lapen VDP, sorkari gaonbura lapen rong asar atum pen jogajog pensi hodai sitame, ingsamjin pensi dolonglo, thaklonglo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum han an kachetong chedangji aphan theng lapen tangka kadore lapuson do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonse pon Surya Wood Stove pu along thu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi, Kareng bus stand, Bey Computer opposite of IS office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long-ikji. Aphrang ne la MDA ko bangke, arnisi 200 atheng, 200 puta Diphu along ke 100 pra thekthek ping sini ho, non non pen la sek si, hini kethom na kong. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang ne. Lasi kadokave, akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum, ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri ik tame. Labangso along thu lake theng hongni hongthom vet pen ta han an chotun chodang iyun. Lasi prapjin pen humri dam-ik non Engjai Hotel along. Ansose kachini thule thotji aphan 6000710866 a-number along humri ik non. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-ik long. Bokajan ahavar angkang Aru niphai 10 arni menmen tomon arve kethe ajok thengpi thengphrang kepur lapen aro kachinglok anparta hem rit kanahokdun abirta nangle. Menmen tomon arve kethe kevang ajok Amrajan Gorompani Medical Sub Center japon. Bonta kopai keme tomon kethe kevang ahut areng ahu kesodun abang avelang. Lapen National Highway 39 kacheleng atovarpi CCI gate adung malom penang an athengpi kachinglok ajok kasiksak chetong nang. Anparta non malom tomon arve kethe pen penang an akesung chetong nang rintilo. Komatne ahemtun atum ke ahem arit avepin lapen kecho kejun lapen ajo kesang adim anta avepin ta dolo. Nijang Karbi Anglong Tharve Hidi along Kopili Cluster Level Federation ahin pen Self Help Group atum ningkan asek ameipi kapedopon. Sorkar pen so-arlo atum aphan amethang akeng kapacharjapji apharman Self Help Group paseng pen Self Help Group atum do-an aphan bank pen loan avarsai papiponlo. Labangso a-loan ramdet pen aphi kopi kosonsi ningkan asek ale kelonglo ma, lapen kosonsi kachitu nangji ma, lahai alam kachingvai padopon. Lapen Self Help Group atum bank along kachoram atum ningkan asek kachitu kemesenji aphan pachini. Lapen ke-ongdung loan avarsai kelongdun thuji aphansi anuttin Self Help Group atum bor-ipon nangji pusi Bhagyashree Enghipi, Meiphi, CLF, Kopili pen mei along ningjepon. Mei along Bikram Hanse, Meiphu, Krisil Federation, Moniram Ronghang, Klika Federation lapen Pradip Das, AVGB Manager Jengkha atum chetongdun pen ardi pidun. Pini nelitum Kopili Cluster along, annual general meeting kepadoponlo, labangke aningkanvang kepado atenglo. Pini abangke, nelitum Kopili Cluster Office ta opening lo, amatsi asa upathi muchar asonsi nelitum klemponlo, labangke, non abangke nelitum AGM mate annual general meeting kepado along ke nelitum, best Pusu Sakhi, best Krishi Sakhi lahai hui ta ingvaipon, nelitum Kopili Cluster under keklem, chepaduk bangphi atum aphan best award kepipon mate best certificate pen, trophy kepipon ta pado, labangke best Jivika Sakhi lo, isike best Pusu Sakhi, anke best Krishi Sakhi, anke, best Bank Mitra, anke best VO, anke best Self Help Group. La-an nelitum ingvaiponsi, alanglitum aphan, nong-e piponlo. Lapen pini ladak nangchetongdun lake, bank manager, Jengkha bank manager nangchetongdun, lapen Crystal Foundation ahin pen ta Guwahati pen ta sir atum vang nangchetongdun, lapen ke nelitum, NRLM along klemdam rap, ri sangho atum, sir atum do, BC sir do, BPM sir do, MIS sir do, lapen ke ladak, rat atum ta penang an nangchetongdun do, ladak bang 200 sose rat atum nangchetongdun do, labang ke self help group member atum saidelo. An Kadokave angtan, angkangpi pen langdam pulote, bang suri throk throksi si do, nelitum self help group member ke. Puthoi aphi setame pini, kebeng kephan kedo ajok nangdunpet thekthedet si, la-an vet setame nangchetongdun iklo. Kopili cluster along self help group atum ko-an bak do? Kopili cluster along self help group atum ke lalo bang, self help group 600 an do. Lapen pini bangso amei along nong-e kelongpon, bang ko-an si nong-e longpon? Bang throk lo, pini nong-e kelongpon abangke. Lake Jibika Sakhi lo, Krishi Sakhi, Pusu Sakhi, Bank Mitra, anke, best, VO, anke self help group, best SHG. Di ephrang kevangji aphan abangke lapulo self help group along ke kedodun i, thek pulote lake me-o asai lo, ilitum keduk kelak arat atum aphan ke isi kemesen asai lo pusi neli pudamji, athe ili thang, avepin pen atum setame inut kenam un-e ahormu ke bangkep cherap lote nam un pu thakthak si, la isi a group abangke bangkep ke minimum nelitum bangtum bangkep ebipon, lapen ke latum amethang saving ta chibipon ta long, lapen ke ladak registration le kuridun pulote, sorkar ahin registration kuridun pulote code number longpo, laso code number longlo pulote latum ke avarsai kelong ason ason do-olo, ason ason longponbomlo. Suppose, revolving fund lata, la self help group atum aphan si kipilo, akejoilo, ke CIF fund, CIF fund ta la komhek interest pensi kipilo, labangke, akejoi kali pusitame chitu chitu nai pus thuai phi sitame komhek interest pensi latum aphan keparamponlo, atiri hisap ke revolving fund lo. Lasi kadokave self help group atum, member atum aphan mate rat atum aphan ta neli pudamji ke, self help group, sengnon, self help group along klempon pamenon, lapen ke ladak pen ale cho-endunnon, lapen ke ansose nanglitum, akbar hidun thekpo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.